Ala. Aql-i la banque swaswa. Aya, ini-d kra. Ini-d kra. Ulac acu ad d-iniɣ. Amek ad tmarciḍ ih? Ad telḥuḍ. Yeḥma lḥal. Tewwiḍ-d aman yid-k. Ma yeḥma lḥal ad yeḥmu, ma d asemmiḍ ad yeḥmu, ma d agris ad yeḥmu, ma d lehwa ad yeḥmu, ma d adfel ad yeḥmu. L'essentiel, système dégage. Ad nesli merra, ilaq ad tkemmel l'hygiène. Tanemmirt-ik. L'hygiène ad d-iwin les handicapés, imeɣban, igujilen, iẓawaliyen, wa d-iwin les jeunes, ttagan uqadan. Tanemmirt-ik tameqqrant. Tanemmirt. Vive l'Algérie, vive la Kabylie. Merci. Waqila kunwi d groupe de choc. Acu ara d-tiniḍ? Ad ruḥen irkelli. Akken ma llan, akken ma llan si ṣṣura. Ilaq ad yuɣal laman i ugdud. Tamurt ad tqam. Anta d-truḥeḍ kečči? Kayna waḥed deg Wasif i d-ruḥeɣ, argaz lɛali. Xyar nnas. Deg udrar. Si la main des Juifs i d-ruḥeɣ. Eh, twalaḍ. Fehmeḍ? Oui, oui, oui. Alors, nekkni ad neṭṭaleb ad ruḥen irkelli, bac ad nexdem tamurt akken i ilaq lḥal. Axxam ara tebnuḍ, ma ad as-txedmeḍ des bonnes fondations, ad yeṭṭef. Meɛna ur txedmeḍ des fondations, ayen d-yewwin iruḥ. Alors nekkni nextar-agi, nebɣa ad as-nexdem des bonnes fondations. Bac ad ruḥ wigad. Tanemmirt-ik. Iselmek. Merci beaucoup. Saḥa lɛid-ik. Saḥa lɛid-ik ula kečči. Dayen. Tanemmirt-ik. Tanemmirt.